Ya, ante todo agradezco a nuestro Señor Creador que siempre me está guiando, también mi Padre, que desde el cielo me está guiando mi camino, y muchas gracias por la invitación, siempre agradecido con Radio San Gabriel, aclarar siempre las verdades. Yo como autoridad tengo que decir toda la verdad, ¿no? Entonces yo no tengo miedo a la verdad. Bien, walikiwa, kullaka Carla, askiwa jallallt'apxsma, jichhüruskam aruskipt'apta kullakanakampi, aksa tuqina, askiw juparak katukt'apxarakitu, askiwa jupanakarus yuspagart'arakta. Niyakiwa jichha domingo 6 de octubre, thuqt'äwiw akaxa, thuqt'äwiw nayra pachat pachaw, nicha, kullaka, entonces janiw ukaxa kuna inventokis kunasa, nayra achachilanakasat pacha thuqsipxiritaña, kunakitixa qinayanakawa apstaniñapataki, nicha, entonces ukatwa may satantaña, ch'uq satantaña, qallantañan, ukhamaw, ukatwa uk'asipta, kullaka. Waliki, hermano, jichhax kun qhawqha comparsanakas utji, aka thuqt'asiñatak aka fiesta de Rosario, ukhamat wakist'atampi. Walikiwa, askiwa, jiskt'äwimax, ¿no? Kullaka Carla, naya waynjamaxa jichhamara cargonktwa como sullka mallku, Kuypa Centro. Lamento mucho, ¿no? Para esas autoridades originarias, yo no voy a decir a tal persona, ¿no? Yo lamento mucho, no voy a decir con nombre, apellido en estos momentos, porque pachas phiñasirakispa, kullaka, ¿no? Entonces, pachas chaqinax apstasinkaraki, ukat phiñaswaspi, ukhamakispa naxa waynjamaxa awasir purxat'añap munt, ¿no? Entonces, kullaka Carla, ukhama, pero arusiwayawa marka rebeldes, nayraxa arusitana, pero nayax uka taypini chikanchasiraktwa. Nayrax janiw k'añaskus utjirikänti, naxa waynatpini naxa aka sart'irita, tataxa sarantawaxi alaxpacha markaru, taykaxampikiwa sañäni, con mi madre he estado, entonces, de Jesús de Machaca sé venir a pie, ¿no? Auto janiw utjirikit, ¿no? K'añaskuxa. Entonces, uka taypinxa irnaqt'apxarakïnwa familia Raffo, chhikamas irnaqt'askarakiwa, vale reconocer, niyakiw nanakax reconocimiento jupar luqt'awayäna personalmente. Entonces, ukhamaw irnaqt'apxir nayra, ukat jichhaxa autonak utjaraki, utjayna k'añaskunakas ukat. Ukhamawa nayraxa marka rebelde sas wali arusitïn, ¿no? Qamasan wiñay marka, sin, jichhaxa alcalde, ni parquente, ¿no? No vamos a politizar esto. Alcalderus arunt'awañäni, honorable Edwin Vidal, jupasa irnaqt'askaraki, walpin irnaqt'askaraki, ukhamaraki arunt'awayawa taqpacha, ¿no? Autoridades de gobierno municipal, ukhamaraki autoridades originarias, ¿no? Taqpacha. Nayaxa q'ala waynjamaxa lamento, señor Aymar satxa, q'ala dividjatawa Jesús de Machaca, ¿no? Entonces, ya creo que es momento de recuperar el marca rebelde. Los jóvenes profesionales, yo quiero que se una para recuperar el nombre, el marca rebelde. Entonces, no sé kunapin aka autoridadnaka pasxchi, jichha tiemponxa, no sé, política, ¿no? Politiquerío mayjt'awayi, mayni político ukhama, yasta, maynix amta, mayni sapaki amtanixi, ukhama, pero yo no vivo de la política, ¿no? Entonces, kullaka Carla, yo estoy sirviendo a mi pueblo, estoy legítimamente posicionado, entonces estoy llevando como sullka mallku también Comisión Salud, Educación, Deporte, pasirich pachpa purt'anwaytwa deporte taypinwa, pero aka autoridades originarias, aka Jesús de Machaca taypitxa politizawayapxiw deporterux, ¿no? Ukaw lamentable. Federación Boliviana, yaqha directorio, yaqha, ¿no? Entonces, autoridades originarias, ukhamaraki una saran, ¿no? Ukhamaw sarant'apta a nivel de marca Kuypa, ukhamaraki Kuypa España, wali qamasani nayrat pachxa, wali mä wakiwa sarnaqapxitañ. Pero akana, aka jichhapachanak uñjtxa wali q'ala llakisiñjama, kullaka. Kuypa España, tumt'apxitasma, pero muy lamentable como juventud. Nayaxa, hay veces jachaqt'asiwayt mayruxa, irnaqt'awapta waynanakampi, hay veces acostado, hay veces sin tener un pan de cada día, hay veces agüita falta un 10 centavos para comprarse. Ukhamawa, kullaka Carla, nanakaxa, nayaxa, más que todo, irnaqt'askarakta jichhamara. Yo estoy legítimamente posicionado. Nadie me puede decir que no eres autoridad chuto. Más bien, ellos han dividido los chutos que son ellos. Entonces, ukham sawayawa, hermana Carla, askiwa, jumaxa, compañera de trabajo, ukhamarakitan. Entonces, aski kusi. Jichhax jumanakax aksa tuqinxa walit wakicht'apxäta, aka fiesta mäkipayañataki, khaysa provincia Ingavi uksa tuqina, kunapacharus qallant'ani, ukampirusa qhanañcht'awayañäni, hermano. Sí, niya marka, niya pusi markaw sarantxi, marka Macojma, ukhamaraki marka Macoas, ukhamaraki marka indígena originario Cuypa, marka Corpa, ukhamaw, ¿no? Aka políticos, ukanakaw q'al aynacht'ayaway, dividjawayapxi. Pero nanakax wakt'ayasipktwa como marka Cuypa, Cuypa España. Entonces, niyakiwa programax niy wakt'ayapxiwa, jichhaw wakt'ayasip autoridades, uka taypinxa, jalja mallku utjaraki, ukhamaraki qillqa mallku, jupanakaw wakt'ayapxi programa, seguramente, a tener cargos no es fácil, kullaka Carla. Entonces, si jichhürux pachpachawa, naxa irnaqt'askta, aksar saraña, uksar saraña, ukhamaw, kullaka. Entonces, nayax arunt'awayiristwa, aka Jesús de Machaca, niyakiwa Calla Arriba, jupanakasa, niya kusist'añanaki, hasta machaqa primicias, jupanaka apstxapxiwa, jupanakarus arunt'awayä, jilata Florentino Forra, jupaw uksata yerno, ukhamaraki cuypeño, ukhamak, pero jupaxa k'añaskumpi aksat jan tiemponipini aksat irnaqkaraki ciudadan, jupas arunt'ataraki, ukhamaraki tiyaxa, tía Victoria Huanca, jupaxa era, pues, luchadora, ¿no? Jupaxa alaxpacharu sarant'awxaraki, ukatxa waynjamax sarakta, jupaxa akan jakañ vidankaskaspan, yanapt'itaspan, kuna arunakampis sarakta, pero así es la vida, kullaka Carla, ¿no? No somos eternos, y bueno, así estamos avanzando y creo que a partir de las 10 ya va a ser entrada folclórica, ¿no? Como wakt'ayasipta, pero invit'awayasma personalmente, chikañcht'asiñäni, por favor, Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara, nayax purt'anipxaraki, gracias por abrir la puerta. Este es el primer medio de comunicación que me ha dado ese espacio que tengo que expresarme, kullaka Carla. Waliki, hermano Ronald Alejo, purt'antax jumax jilanaka kullakanaka. Domingorux purt'añäni khaysa provincia Ingavi, municipio de Jesús de Machaca, ukankaniwampi, akaxa qallant'atarakini, thuqt'asiwinakampi, qina, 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 ukanakampiwampi. Qina, qina, ukhama, kullaka. Ukampi, ukatchaxa, walipin jupanakas jayllint'apxarakini, yaqhipanakaxa, kullakanakaxa, mä phichhut isthapt'atkamaki, kunjaskisa, aka pueblos originarios tuqinakan sarant'ayatax utjaskiwa, jiwasanakan thuqt'äwinakasa, jiwasanakan saräwinakasarjamaw jupanakax, wali juyraq ipt'atanakawa, thuqunt'apxarakiri, ispalla, akax ch'uqi, jawasa, kuntiw jupanakax jachuyapki uksa tuqina, jall ukarjama, askinjama, achuqt'añapataki, qinay qinayaw apstaniñapa, purxat'añapawa sasin. Ukamtampi jupanakax thuqt'asipxarakiri, ukhamat jallallt'araktan jupanakarusa, ukhamax purt'awarakiñan uksa tuqiru, municipio, alcaldía, uksankirinakas, ñapiniw irnaqapkarakpacha, autoridades originarias, hermano Ronald Alejo jupas jawillt'awayi, jall ukhamat aksa tuqitpacha, aka La Paz markat, kawkhat sarant'awayapxaspan khitinakas uñt'asir sarañ munapxi, kawkhatsa awtux sararaki, khaysa Jesús de Machaca tuqiruxa. Walikiwa, kullaka Carla, jiskt'awimaxa mä k'at k'añasku, choferes kunakaxa mä k'ita phiñasirjamakirak, ukhamakiw, hay veces, ukhamay, no, irnaqawin, pero jupanaka irnaqt'asipkiw, no, jichhürunjamax wali irnaqt'asipki, nayax jallallt'awayawa transporte Pioneros, ukhamawa, aka cruce Villa Adela niya, inawisa Coro Coro, ayka kuchiqat misti, kuchiqantjamaw niya sarant'awayi, uksa tuqin parada utjaraki, entonces, maysxa khaysa Corpa sañäni, inawisa Desaguadero, uka thaktiwanak uknama sarant'apxaraki, sindicato, anchhita armastwa, porque terminal interprovincial tuqita. Más o menos, janiw na uksnam sarikti, jila, aksat, jilapach sartxa, ya, cruce Villa Adela, uksat jilapach, pero uksat sariw, ¿no? Uksat purt'apxarakisma, anchhita armaqta jichhürusa. Un poquito es concentrarse un poquito. Hoy día mismo estaba invitación de diferentes medios de comunicación, pero no he podido, he rechazado, pero con disculpas, no es mi intención. Walik, pero walik, disculpas, hermano. Walik, jumax purt'añän, jilanaka kullakanaka, uksa tuqirkut. Feria anual ukax apasiskarakit, janirakich, kunürus apasiwayan? Jesús de Machaca, ¿no? Jesús de Machaca municipio, ukhanwa apasin feria, ut'ayasipxi jupanakaxa. Kunürunisa, sabadurjamiriwa? Domingo, domingo, domingo pachparakini. Pero janiw akaxa naxa sumpacha ya hasta sarxarakti, ¿no? Aka qhipa maranakax, ¿no? Jichha marapiniwa sartxa, porque nayaxa, walik, yatiñtaskayät, ukat jichhaxa, sañäni congelar carrera, ukhamanakaw, ukat jichhaxa naxa pueblo munasinwa, suyt'awarakta, cargoxa naxa ejerciskarakta. Walik, hermano Ronald, jallallt'atätaw ukhamat purt'aniwayiri aka iñamakisa cantón Cuipa España tuqita, ukhama jallallakipan sañän, khitinakas uksa tuqina chikancht'asiñän, taqinis purt'añän sañän. Hermano Ronald, muchas gracias.